ខ្ញុំសូមសួរសំណួរ5ទៅដល់ព្រះអង្គសំណួរទី1ដែលខ្ញុំប្រកាសណាចង់សួរដល់ព្រះអង្គគឺតើឧបាសកឧបាសិកាដែលសមាទានសីល5អាចមើលរឿងអាពាហ៍បានដែរឬទេពីព្រោះនៅក្នុងសីល5កម្មេសមច្ឆាចារៈបានវិចៈក្នុងប្រពុតបានសំដែងថា ពុទ្ធបរិស័ទវាចៈប្រពន្ធកូនអ្នកដតីចុះត្រង់រឿងអាភិសតើអ្នកទាំងអស់នោះអាចមើលបានដែរឬទេចំពោះសំណួរទី1សំណួរទី2តើប្រពុទ្ធសាសនាមិនមែនជំនឿលើការសែនដូចជាសាសនារបស់ជនជាតិបងប្អូនជនជាតិចិនទេចុះហេតុអីបានជានៅពេលដែលមានបុណ្យពិធីបុណ្យនានានៅតាមវត្តអារាមហើយបានជាមានចាំបាច់រៀបតង្វាយព្រះដើម្បីថ្វាយដល់ប្រពន្ធទៅរូបធ្វើអ្វី ពីព្រោះបើគិតទៅប្រពន្ធសាសនាតកាសែនអត់ប្រយោជន៍ចុះបើថ្វាយដល់ប្រពន្ធតើមានប្រយោជន៍ត្រង់ណាសំណួរទី3នៅពេលដែលមាននៅពេលដែលមាននៅពេលដែលមានពួកអមនុស្សមកបៀតបៀនពួកពុទ្ធបរិស័ទតើពួកពុទ្ធបរិស័ទគួរតែភាវនានៅធម៌អ្វីសូមព្រះអង្គជួយបញ្ជាក់ពីគម្ពីរដែលខ្ញុំប្រកាសណាត្រូវមើលសំណួរទី4 ចំពោះបុគ្គលដែលចែកឋានទៅការឲ្យទៀនដូចជាសម្លៀកបំពាក់ដែលបុគ្គលនោះស្លាប់គឺមិនបានយកទៅជាមួយទេដូច្នេះប្រពន្ធកូនបានយកសម្លៀកបំពាក់ទៅចែកឲ្យបងប្អូនញាតិមិត្តប្រពន្ធសាសនាបានថាការឲ្យទៀនទៅដល់អ្នកមានសិលបានសិលអបានបុណ្យចុះបើជូនចំពោះអ្នកអត់សិលតើសើអត់តើផលដែលគេឲ្យដែលជូនទៅ បុគ្គលដែលស្លាប់នោះបានដល់តែគេដែរឬអត់សំណួរទី5ចំណួរចុងក្រោយនៅពេលដង្ហែសពតើយើងគួរពិចារណាលើធម៌អ្វីពីព្រោះនៅតាមតំបន់ខ្លះមានឲ្យពិចារណាធម៌ពុទ្ធានុសតិធម្មានុសតិសង្ឃានុសតិមរណៈនុសតិឯកន្លែងខ្លះទៀតទៅជាពិចារណាធម៌មរណាវិភេសតិវិញ ខ្ញុំប្រកាសអាណាឆ្ងល់អស់សំងល់សូមអរគុណសូមអរគុណបងប្អូនយូរពេកហ្នឹងអត់អីហ្នឹងហ៎ឯថ្មអត់អីទេបងប្អូនកាលីលោកពិបាកអង្គុយហ្នឹងហើយ ឥឡូវសំណួរទី1បងប្អូនសួរថាតើអ្នកកាន់សិល5ជាដើមនឹងមើលរឿងអាហភិសបានឬទេបាច់តែអ្នកកាន់សិលនេះអត់កាន់គ្រប់ត្រូវមើលដែរពីព្រោះអ្វីអាត្មាជឿតែយើងកាលណាយើងគិតណាជួនកាលយើងគិតថាបាបមានចំពោះនរណាកាន់សិលឲ្យធ្វើខុសអានឹងបាបច្រើនបើបុះឲ្យធ្វើខុសអានឹងបាបច្រើនខ្ញុំមិនតន់បុះធ្វើអីក៏បានដែរអានឹងភ្លឺសុទ្ធនិយាយចឹង ពីព្រោះបាបដូចភ្លើងចឹងណាអ្នកណាចាប់នៅនឹងរលាកមិនថាអ្នកណាឡើយបើតាមចម្លើយរបស់ព្រះនេកសេនធេពេលព្រះរាជាសួរថាតើបាបរវាងបុគ្គលអ្នកដឹងនិងបុគ្គលអ្នកមិនដឹងឲ្យធ្វើដូចគ្នាណាបាបជាងលោកសួរត្រឡប់មកវិញថាភ្លើង រវាងអ្នកដឹងភ្លើងហើយនឹងអ្នកដែលមិនដឹងភ្លើងចាប់ដូចគ្នាណារលាកជាងវាអាចអ្នកអត់ដឹងរលាកខ្លាំងជាងពីព្រោះអ្វីពីព្រោះអ្នកអត់ដឹងធ្វើដោយសេចក្តីសប្បាយចិត្តធ្វើដោយភ្លើតភ្លើនដោយមិនមានការក្រែងល្អែងសោះឡើយបើបានដឹងមិនក៏ខ្លាចតិចតិចដែរមែនមែនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការមើលនេះបើសិនជាយើងសិក្សាអំពីចិត្តវិញ តើខណៈពេលដែលយើងមើលរឿងមិនល្អអញ្ចឹងតើចិត្តអីចិត្តល្អឬចិត្តអាក្រក់ណាហើយសូមបីតែនៅក្នុងសង្គមឡអទេអាហ្នឹងឥឡូវមិនបាច់អីទេសម្រាប់អ្នកមើលទាំងអស់គ្នាហ្នឹងអាត្មាមិនបាច់ឆ្លើយទេថាវាមិនគួរទេហ្នឹងចឹងនឹងឆ្លើយថាម៉េចបាទអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងមែនទេ បងប្អូនដឹងថាកាន់ឆ្លើយមកថាមិនមែនតែអ្នកកាន់សិលទេអ្នកអត់កាន់សិលក៏មិនត្រូវមើលដែរ
Ai cho mấy cái kê nó mớ khọt bán là nâng kê mớ nâng thơ mấy rương bọ kê. Còn tế bà tha ôi trâu nó nẹ na có mình trâu mơ đây. Giờ lấy nâng à tipi xua tha nơi khăn ông bộ phút sạch nà mình chưa ca sàn bền tê hay đã vấy có miễn thoái tầng vài bè. Xong bây tay nơi khăn ông sạch nà bộ chân đai kỳ thoái nà dương có mình ai tha kê khó tầng sông đài áo tê thơ trâu mấy bán chưa tha kê mình khó bán chưa mình khó mau bị thơ trâu hay mấy bán phơ mình trâu bán chưa tha phơ mình trâu mau bị thơ khó trong nát để khó trong nát đấy trừ út tia ho thả nơ khai môn son được đỡ kinh vô lại chứ mà cha nâng ạ tự đặt đồng con mục nô rô bó mà đai ở phúc rô bó kê đòi kê rùm lức nức hơn tự đoan mệt đà bày đá rô bó kê đòi chất cách tăng dụ tá thua đòi tăng chất tá đô chi mà đai ở phúc nâng cầm phung tề miễn chí chỉ vật dừng vô ca cổ rốt chưa sầm khăn tái mình phê tết đăng thật lại chơi nâng mai xìm bà nè đăng đăng chăng tại ni cư chết đồng nán tức chật rồi biết nâng cái bàn bốn á chứ mấy đợt phương tư vừa khó nó cứ tham mái bàn xì nâng món à nâng ai vô khó chờ lắt thoai bệnh cả đôi khỉa đôi dân thoai bồng cung bệnh xa mang xăm phút sọp thang ngay mình chăm bách tầng vái để xôn bây tế ca xâm phê có bỏ ông mình trời ca đại bộ phút ọt trời ca thì tụ bây chỉ trời ca có khám miên ở vậy đầm bây trời ca đây bụng bảo ông phải hơi bảo ông miên nơi tì ná chăm tụ tụ ca của rốt bì dương tệ nâng à cho hết ấy ban chỉ dương của rốt nế kron tết bành chạy bì ca cà ta nhu ta rồi bỏ dương đại dương ban phư xa vàng sẽ đạp thua bảo ông tư dương của rốt đăng côn đại chất lõ rồi bỏ dương tế bọn bỏ dương ông miên ban ấy tụ bọn xông bây tầng vay bè xông bây tập ca nó có khám miên ban đó bảo ông nè tại mình đang bàn ấy nên chia đồng năng tức chết tại dương mình phải thế dương đang thành nâng mình bàn đòi bọn thế giờ lấy chấm nâng à chia đồng năng tức chết xong bây tới bọn nâu ruột cả đôi nha cả thoai bọn cung xe miên bàn ấy đòi bọn thế cả thoai bọn cung việc răng tay chỉ cả đạm mê nét cho rồi bỏ dương bằng ca sự đầy lõ nè không dương dương chết cổ rốt bàn bốn đời khuôn dương tại bọn nọ được chứ nè xong bây tài bọn phút xâm đại tha mình men chỉ ca sàn bền mình men chỉ ca bón sơn trầm trờ ca đại nâng mình men chỉ ca sàn bền mình men chỉ ca bài bón tái chiết đồng năng thực chất bà đại đầm bay đồng năng thực chất cư chia sạch đây lò xôm bay prea arahant từng lái pe đại prea sama samput prong parena pien tới co kỳ thôi chết đây sao tìm mi hay nó nâng prea arahant phong đại vô cam phong chữ ba chiêng dương tái lục nâng thôi chết đây mi thay prea sama samput lúc đăng chế ba tha propot ọt miên tử tù tế tài ní cư chiếc đồng nàng xì cái đấy cổ rục dạ lấy nâng chẳng hay tị bay xua thạp bê lạc mà đốt biệt biên ta trâu bì cha rà nà thua ở vầy nâng chẳng propot ọt miên prap tha trâu bì cha rà nà thua ở vầy tê có phân tài miên prà sốp xêm xêm ai oi dương dột mọc bì cha rà nà bàn ạ mà nó biết biến đôi chỉ rương bị khó xam sắp ông lục chô tư phơ xa mà nạ thua khăn ông bí bố ạ mà nó mình ban nơi lựa đam chơi chinh thật chinh mọc biết biến lốt lốt của rốt chinh bị nâng tư hay thật khó mọi luôn nữa đó từ chua bà ông thà mau bị nẹ tặng lại mình dốt ở vô tàm nế mình dốt ở vô tàm chân tới có bà ông bằng riêng nơi cả rồi này dùm bê tà sốt ai sai mê ta chật ở miền bồng riên là muốn là cùng ôm em tự chọn khăm ao tê, cứ bồng riên ở chép sai meta thua, ở miền chất lọ sai meta thua chấm bùa bộ bùa sáp tiếng ọ, bùa bị khọt tập lập từ vén sai meta thua bùa em mà nó chụp lông chụp thơ bám, thèm tiếng mọc bầm rào lục tiệt phong, ai phun xuôi thanh bạch đạo na sơn độc sai chiều, nâng nơi khôn ông bạch đạo lê ha sáp pi cả miền này cả ra đây giờ meta sốt, ai bầm mơ tới mơ khôn ông phen ở vẽ cả miền này. Nâng nghe nghe mỗi tiết át đa này dạ sốt át đa này dạ sốt nâng cư chưa bật sốt mỗi đáy bật đăng tự đó phụ sát cha tâm hà rì khẩn xa mây nô bê đai bì khó xong chô tơ bà đạp bạc thô khăn ông bấy phụ á mô tàng lai nâng chê tế biết biên phì khó xong hấy sát cha tâm hà rì chì ca tàng buôn có ban mô tu bà ông thà xôm bà ông bằng riêng nâng át đa này dạ sốt ní đó bì khó tàng lai
កាលណាភិក្ខុទាំងឡាយស្វាធ្យាយនៅអាដានិយសូត្រនេះពពួកទេវតានឹងឲ្យដំណឹងដល់ខ្ញុំព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គនឹងចាប់សេនាទេវតាមកចាប់អមនុស្សខូចខូចប៉ុន្តែក្នុងអត្តកថាបញ្ជាក់ថាទល់តែស្វាធ្យាយដោយចិត្តល្អដោយចិត្តមិនលោភលន់ទើបស័ក្តិសិទ្ធិបើប្រើដើម្បីលៀបសក្ការៈក៏មិនស័ក្តិសិទ្ធិដែរ នឹងហើយទី4ពេលស្លាប់ដឹងហើយថាអ្នកស្លាប់មិនមានអីយកទៅទេជួនកាលញាតិមិត្តបងប្អូនយកសម្លៀកបំពាក់យកទៅចែកអ្នកផងឬក៏ធ្វើឧទ្ទិសចំពោះអ្នកមានសិលហើយឧទ្ទិសទៅឲ្យពួកញាតិតើដល់ឬទេហើយបើធ្វើចំពោះអ្នកអត់សិលដល់ដែរឬទេពាក្យថាដល់ណាបងប្អូនមិនមែនបុណ្យរបស់យើងនឹងហោះទៅឲ្យពួកប្រែទេ ពីព្រោះបុណ្យដែលពពុះប្រែត្រូវទទួលបានគឺបុណ្យផ្នែកអនុមោទនាឧទាហរណ៍មានអ្នកទេសនាខ្លះរាល់ថ្ងៃអ្នកប្រកាយវោហារមួយចំនួនបដិសេធរឿងការចែកបុណ្យនិងអនុមោទនាបុណ្យមកពីគាត់មិនតន់យល់ពីនឹងពិតប្រាកដគាត់លើកតែពាក្យថាបុណ្យណាធ្វើនឹងបានម្ដងណាធ្វើចែកគ្នាបានជាការពិតបុណ្យណាធ្វើនៅតែជារបស់នឹងឧទាហរណ៍ អាត្មានិយាយដាក់រិកອດចូលនៅក្នុងរិកອດដឺនឹងហើយយកទៅផ្សាយតាមវិទ្យុឧទាហរណ៍ចឹងចុះសំឡេងអាត្មាត្រូវបានរលត់ឈឹងនៅកន្លែងហ្នឹងណាយកទៅផ្សាយតាមវិទ្យុចេញពីវិទ្យុទៅសួរថាវាចេញទៅតាមណាតាមពិតសំឡេងនោះបានរលត់នៅក្នុងវិទ្យុហ្នឹងឯង វាគ្រាន់តែជាចរន្តប៉ុណ្ណោះទេដែលទៅតាមរលកអាកាសធាតុវាអត់មានសម្លេងណាទៅទេបើចេះតែសម្លេងហ្នឹងផ្សាយចេញពីប៉ុស្តិ៍ទៅម្លេះថ្លង់ស្ដាប់អីគ្នាមិនបានទេប៉ុន្តែសម្លេងអត់បានចេញទៅទេលុះត្រាតែអ្នកនោះចាប់វិទ្យុខ្លួនឯងបើករាវប៉ុស្តិ៍ឲ្យចំហើយស្ដាប់ទៅនោះនឹងបានលឺសម្លេងអាត្មាហើយសួរថាតើសម្លេងដែលចេញពីអាត្មាទៅហ្នឹង ដែលចេញពីវត្ថុនឹងជាសម្លេងអាត្មាឬក៏សម្លេងវត្ថុរបស់ខ្លួនឯងជាសម្លេងវត្ថុរបស់ខ្លួនឯងព្រោះខ្លួនឯងបានបើកហើយក៏ទទួលបានទទួលបានហ្នឹងមិនមែនទទួលបានសម្លេងពិតទេណាគ្រាន់តែជាចំហាយតែប៉ុណ្ណោះតែវាតាកទងនឹងអ្នកនោះបើកវត្ថុផងយ៉ាងណាមិញសេចក្តីល្អនៅក្នុងបុគ្គលម្នាក់កាលណាចែកទៅដល់បុគ្គលម្នាក់លុះតែបុគ្គលនោះមិនមានសេចក្តីច្រណែនមានចិត្តទួលទន់ទើបអាចត្រេកអរជាមួយនឹង អ្នកធ្វើល្អបានឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ថាកូនម្នាក់ដឹងគុណម្នាក់ដាបិតាណាណាកូនម្នាក់ដឹងគុណឪពុកម្ដាយជាកូនល្អជាសិស្សល្អដល់តែយើងឃើញគំរូល្អអញ្ចឹងយើងត្រេកអរតាមអូគាត់នឹងល្អណាស់ណោះគាត់នឹងចេះធ្វើល្អណាស់ណោះសួរថាចិត្តពេលហ្នឹងដែលយើងចិត្តត្រេកអរតាមសួរថាចិត្តសប្បាយចិត្តអត់សប្បាយចិត្តចុះប្រសិនបើចិត្តយើងនឹងទៅចំណែនវិញស្អីវាខ្វាន់បើស្អី ណាវាចូលចូលអីវាធ្វើចឹងសួរថាតើសេចក្តីល្អរបស់មនុស្សល្អនោះបានជាឥទ្ធិពលដល់នៅនោះដែរឬអត់អត់មានទេម៉ាស៊ូអត់ឆ្លើយអីមិនម៉ាត់ទេណាស្ដាប់យល់ទេម៉ាញ៉ៃហ្នឹងណាឧទាហរណ៍ម្យ៉ាងទៀតការឧទ្ទិសបុណ្យហ្នឹងចេះឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនមិនដឹងថាអ្នកនៅភ្នំពេញទាំងអស់ឬក៏មកពីខេត្តខ្លះទេមានមកពីខេត្តខ្លះទេហ្នឹងណា ឪពុកម្ដាយខំបញ្ជូនប្រាក់ឲ្យកូនយកមករៀននៅភ្នំពេញឧទាហរណ៍អញ្ចឹងចុះនៅពេលដែលកូនមកដល់ភ្នំពេញកូនបានប្រាប់ទៅម្ដាយវិញថាណាកូនបានប្រាប់ទៅម្ដាយវិញថាម៉ែពុកខ្ញុំបានជួបអ្នកគ្រូមួយគាត់ចិត្តល្អណាស់គាត់ជួយកូនកន្លែងស្នាក់នៅក៏គាត់ជួយសម្រួលឲ្យកូន ក៏ផ្ដាំដំណឹងនឹងទៅម្ដាយវិញសូមម៉ែត្រេកអរចុះថាកូនបានសុខទេម៉ែនៅឲ្យសុខសប្បាយចិត្តអត់សប្បាយចិត្តអត់សប្បាយចិត្តសួរថាតើគាត់បានមកសុខជាមួយយើងនេះទេអត់ទេចុះសេចក្តីសុខរបស់គាត់ព្រោះអ្វីព្រោះបានលឺណាលឺដំណឹងកូនជាទីស្រឡាញ់បានសេចក្តីសុខអញ្ចឹងសេចក្តីសុខដែលកើតនៅក្នុងចិត្តគាត់មិនមែន ចេញពីយើងទៅឲ្យគាត់ទេមកពីគាត់បើកចិត្តទទួលពីយើងតែប៉ុណ្ណោះឯការដែលគាត់សុខចិត្តគឺមកពីចេះធ្វើទុកក្នុងចិត្តតែបើយើងប្រាប់ទៅដល់ជួនជាសត្រូវរបស់យើងវិញយើងប្រាប់តែខ្ញុំបានសុខហើយជួនជាសត្រូវរបស់យើងអត់សុខទេមែនមែនឥឡូវវាបានទៀតណាចំណែន
Nâng chăng Chăng bộ phụ nhiệt tiếng lái đế ác nó mô tình nhé bốn nó không biết bốn dân nâng về hà ở tư thế. À lúc ở tìa hò À thầm à Đôi thầm à tê xin à chăng ạ Nẹ khá là trí o nâng thầm à đá tê xin à chăng Hay tê xin à hay thầm à tay tê chốt bốn tư vinh chăng Miên nẹ khá là trí o thở ô lục lẹ bọn chăng lọ hời Miên nẹ khá là tiết kì thầm à thầm à phơ phơ Thấy nhé Phơ phơ không tê xin à ọt vô lúc tê hô tê bôl vô ấy Đã cho ngọp hồ lôi ta đang bộ phôn mùi bán Thì tha ôi chăng Ê lỡ ạ Bỏ sân ba nè nà ọp ọ xà tố Mên đây tha ổng bơ ạ thamá năng bàn chia ớt tì bôl tờ đó kìa Kế bàn chùm náy trí o chùm mùi năng ạ thamá đài Chớ bà sân đi chứ nhạc cầm đứt năng máu Ta ổng bơ rồi bỏ thamá năng bàn chia ớt tì bôl lò đó kìa khá đế ọt đi Giang nà bôn chăng Chăng bàn bộ phụ bà tình lái năng mình mên chết tế bàn tiết Việc tốt tên nè nà chia ạ nụ mô tình ạ Bên ác nó mô tình ý Cứ Bọn nâng việc cắt phó chinh bị chất ở bọc luôn Ai tệ bọn nó Cá chạy bọn mình khó bị cá chùm lòng tiên mùi tự tiên mùi tề Dân miên tiên mùi Nét đá tế cứ xong chùm lòng Dân có ôi ôi kê Bọn tay xua tập bê chạy Tay chạy Nâng chạy tiên nữa nè Cứ tiên rồi bọc kê nông ai Bà kê ôt miên bà chạy Bà kê ôt miên sai tiên kê ôt miên chạy Phá lương rồi bọc dân miên ai chạy ôi kê bàn tề Hãy Bọn xua tiên thật chấp bảo ai đàn nhạc áp sâl Bịa thật nhạc áp sâl cứ nhạc đổi bất ạc rõ Ai đàn nhạc áp sâl Pratt nâng tự tu áp đồ mô tình nhạc áp bàn Ủ tiên hoa thả đôi liêng mai màu riêng tại đây Mai nâng lư Côn màu riêng phân hồng bình Sẵn tới côn tự xạp cục mất ạc rõ Tự phân mà nụ ạc rõ Tự phân mà nụ chụ ma chỉ đàm Đồng nâng nâng lư tự đo mai Mai trí o chỉ mùi tế Trí o chứ mùi tế Giang nam mình phụ phụ nhiệt chứ bác đôi khỉa Cả ná bật đăng thả nhiệt Tôi thua chứ bôn chứ mùi mùi hạc rõ Tôi thua chứ mùi cháu Tôi thua chứ mùi mùi phật ra Nên nó tô mà nó ớt sả bài chật Bà cả ná ớt sả bài chật sẽ đây trí o ớt cạt lãng Cả ná sẽ đây trí o ớt cạt lãng Bôn của xóa nó có mình ai chui ai Nên nó bàn rùi bì sẽ đây tục đà Nâng mùi tiệt Hãy tí bác ôn xu thá Pêl hai sắp bì chà rà Phật ớt miên bán prap thả mạch tên áp ổn Hai vị trả nà ấy có vị trả nà tư Công ôi ta xa là văn làm liệu tư bán hỏi Thu ấy có bán đá Ôi ta bà prap tư đàm bấy sự đáy sống Về tập bình năng ai Ôi ta kết bôn có Sò Nâng á Ôi nó bình năng á Mà chụp tư tiết á Tư tiết là ngày khói hào mô sẽ đáp lên máu Của dù bếch Mê nè Nâng à Nè, phía sắt mươi cái thang chế Mơ là vấy, nè dây là vấy chết tại bàn Tuốc mong bần mang mình bạch khom An chú bác rư sát áp phía sắt thom Mùi mong dập trò mà vấy mà lại nè Lớ vi chô đo rương dơ ngay vi chốc chơ ngô chốc Mê nế Lớ xa ôi ngươi vay gà tê với bùm dù chiên nâng Ôi ngươi mơ bà đàl với bùm dù chiên nâng Mên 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 Ôi ngươi to phía với bông dù chiên nâng Mẹ đình tụi đến tư phòng Nâng à Chụp khỉa mà đón Hả? Hả? Trong xin xin lỗi xô tha ta hai đồ với bạn chìa mà đúng muốn slap Anh cha rương môi gọc đẹp xóm Bạn ơi bộ cô là chết slap nó Nói tính bịa tha bật thô hay nàng tăng là nàng ngọc Nah semua kun. Nengah make ban ngon ngap, orang ting putoh putoh. Hai, neng we mian mula hai. Orang tang chat orang ngap. Jeng jeng ni, dah slap at mian aja orang putoh we mcon dah itu. Anh ấy về con tay chỉ ca chui bằng tọc bằng xóm thế nào bốn Bờ riêng bị căm Bịa thả căm phó là căm phó lưng xua thầm ở nước bảo mát nhé dột bịa nâng á Căm để trâu riêng nâng miên chạy tổ cạ nâng việt đo tới chiêng đọc vậy nọ Hay không mùi mùi nó bị cháy tư khúc bò ra mát ở thô tầng ọ Căm khá kể hào thả á xôn là căm Căm khá hào thả bảo hộ là cạ căm Vì miên bịa chả hân chân hay đang phải dột bịa nâng về mỏ rướng hay bằng khả nào phải dột thả Đòi xa
Pel cry be slap with true men for that son. T. Prosen by jet rover away, pale moon slap. Come not my man law day. June car card much good we call we car come in there. Nung by jetman, snob. In eh? Rook or actor by your pump or band die by jetman, snob. Dutchna high band here, look net, success her. Ta, dom na, the throw chin chap be look dee, throw tie chip dom na snob. Vì bố đồng nào chlong lộ. Chlong lộ cứ chlong chết cấm. Cấm nào. Nâng à. Nhưng phần nâng à. Hả? Xuân tích ấy. Nâng à bố mô trăm tích tiết ấy chăng. Ông chắc nhông cả ná lưu kênh giấy tha. Bố thua anh cùng phép bật phần này nhé. Khoa phần này. Nhưng cái nào chọn đăng chân hay nè mưa xó thò nâng dương thò mà nà dương ọt dính thò nhá dương mưa xó đắt nhá thò xó thò mê mà đưa xó thò mà nà chân cái nào ách mưa khóc nhá nâng hay cái thằng cổ khóa phần này đầy chân nhông cái nào chọn đăng thâm phòng chân nâng ai nâng kê chê thật tha nế cùng ôi tự dân tha rương bắt phần này nâng bất bạc về men là đăng ký tha giống của bạn vậy đó là nó lúc tham về mình chân tê chay chân thầm món thế chay tham về mình chân tê nè hay đôi ạ so thua chân tam bất mau pi mà nô tàng lái vô tha cầm pi nâng anh chỉ thua tam bất á cầm pi mình men thua tê ạ so có mình men thua đây dựng đăng ngay ta cả đa ta hay vô tức khmau vô tức xê ta mình bị chinh thua mà bị nái cái tâm bật lật ta mình chăng á ưu tiêu hò mà ưu tiêu hò mùi nghe vô thả phán tí bà tê Campuchia nâu bê lục rú vô mô bằng riêng sợ kê mình ách lược phán đây tâm bôn vô mô bằng riêng cao tê mình ách lược vô bà tê khmai vô mô bằng riêng cao tê kê lược tiêng cổ đa mùi vô mô cu chăng á nè khá thấu bà chai cổ phí bạp ngọp ấy chân chân bà chai phán tí nó mà chai đây không ai ngọp ấy vô lấy chân phán tí còn tay chia cổ đạc môi sản lập vẫn là cái cú đăng đồng hồ nè, nít khai cổ phông chân nàng nít khai cổ sát nít khai bắt đầu bóng kích cho ôl ba này bàn giang nam minh cầm pi thua còn tay chia ạ xó chồng ôl bằng hành thua ai thua bất bật con nơi này ưu tiêu hoa khổ thua sơ xê thà khăn tẩy xua thà khăn tẩy nó không sợ phấu rồi còn nó không chết thôi này giấy sập hầu thốt này giấy tha mét tà cà rọp an suốt thà sập hầu thốt nó chết tàu rọp an kia đấy hả tê chết mà đâu tê đại miên sơn na để chết rọp an cà rôn na cà an đất ở sô suốt thà sập hầu thốt nó chết tàu an đất kia đấy hả tê cứ nơi nóng chết đôi chân này sập hầu thốt an đất đôi sát cắt ăn từ nay thua person ba thua nơi không sập hầu mà lấy xong nẹt tiền lãi, ôi tệ bạc sập hấu khơi thua tầng ngọc nè, chè thua tầng ngọc nè, ớt đấy, nẹt kia an thấy yul, nẹt kia an thấy ớt yul, pi pru thua mình từ bàn khơi đời phụ này tệ, thua từ khơi đời bánh, bánh nhà, chẳng á, nâng công phê ấy cái tha nâng mình từ tệ, nâng ai, pi sốt khóc sốt từ đau ai chết tận ăn miên bánh hà ấy tệ, nâng ai ăn miên bánh hà ấy tệ pi pru bạp rực bọn xâm rạch nơi lỡ phá lỡ chật tụ bây chỉ chết sốt hơi vô thua nâng vô tự thua ạc rõ còn nó tập bạp nẹ khá xâm rạch côn nơi thua mất bạch chết thua mà mắt của bạn đây ôi tự dùl bộ phút miên tu nơi tì xâm khăn cứ xâm đánh ôi dùl hay mến thả ố ôi tự nẹ chết tê xa sốt xa ma xa ma nâng sốt sơ tả lăng than xu mến thế lộp lẹn rụ mà có cố chú nơi xa mây bệnh mơ cập bà là mạch hạ nông lộp tê xa riêng bộ phút xa xa chết bây đọa tầm ơ tê xa nà miên sơ rộp cả nạ bọn tay khuôn ánh thuộc hồi tìm phút liện ruộng đó hỏi ngay bọn ngược một vinh phòng nâng ai bật này cho ngay lộ ơ hay nế chó bà mên tên nế